Nigo tokomanyigwa ng'a eserekari enene amo neria eserekari ye county nigo chiaborigwe goika abanto baria bamenyete noborema ang'e erio kobategera na koigwa aria bagwetera. Naye iga ngoreng'ana na Zakaria Bosire, oyio omenyete noborema ase omochie o Nyamira ko oesokire na kogenda gokora egasi y'amagoko ase ogosona obikoroto ase omochie oyio bwe ase omochie oyio o Nyamira ase ecounty eyio ya 046. Oroboti orwo nigo twariganerigwa nomoriki oito Polycarp Okara. Borema mbori moerio bw'obogima. Nime y'omochie oiga o Nyamira, ase tokomerana amo na Zakaria Bosire, oyio ore oyomo bwa baria babwate oborema anene bw'amagoro, kagendererete amo nemeremo yaye buna botambe. Zakaria nigo agotoerera ng'a abere gagwetera anene eng'ai enene kobwatekana amo nogotema kwerigeria erio eamate yaye eragere Ase ogosona ebikoroto. Ngachia korigereria nkanyora gasi teiyo ndakore, goika nkore egasi ya ogosona ebikoroto. Ogosona ebikoroto nasonire emiaka ang'e ikomi, lakini bono ogosona ebikoroto ebi, egasi eye iga ere enke, naende bono abanto bayemaete igo bare abange. Eki goika rende ng'a ango nimbwenerete konyora egasi eye chibesa chinyinge goetera egasi eye. Inyora bono togotaburania na baria bare buya. Na chingaki nchire ororo okonyora egasi eye etaiyo, na ase goakana egeosiki. Nigo atwereire emechando agenderere koba gagwetera egesaachaka egati yabo obosombi, ogotaigugwa nonya ng'a nkorwa ase baria bagwenerete kobakonya. Nonya nokorwa kwane aiga ngoika nyomba goika ndigie omonto ngoakana, egera nkoba nki nyomba, naende mambia naende ankoba nki igaa, echi ne chibesa nkomoakana. Iga erere ng'a serikali enene terabage goika ang'e abarema buna egwenerete erio kobaa obokonyi, gento boigo agenderere koba gakoyemochia eserekari y'ecounty ase ogotabaika ang'e na koigwa ebirero biabo. Intwe twatagete to omosike oyo korokwa Ruto. Arigererie omonto okorokwa baria are goteba abataka agokonya, amanye ng'a omotaka omotang'ani na omonto ore omoremaru. Arigie enchera, arigie abanto abaremaru Kenya engima, egere abakonye. Ecounty nabo okonyora nimaete ng'a abaremaru mbaro, lakini ebe na omogabana iga akorigia abanto baria babo bare buya, nabwo agokonya. Omoremaru nataka goikera omogabana tari komoikera. Nataka goika gopuki ng'a tiga apukie egere arore omogabana, igo okonyora togosiekererwa intwe ntori gokoikera omogabana. Igo bagokaga ng'a omonto ekero omoremu achire korigia omogabana, ng'a ande iga aramosarerie erieta, ng'a gose iga aramooo ng'a ng'a igo ng'a nogosabereria agende ororo. Kennedy Nyambane, Oyio boigo ore omoonchoreri korwa ase chinsemo echi, nigo akwerera enchera bosire agenderere koba gakwerwanerera ase egekabo nime y'omochie o Nyamira, ase boigo aganirie baria babwate oborema konyara koba bagokonywa. Igo ebiasara biaye mbuya bigendeti nkwerwanerera are, nonye ecounty ekwenda komominyokia korwa county council, town council gocha nabo tore nere buna akominyokigwa otagorigwa twasuka gochia gocha gocha gocha. Igo inche momanyete na omonto omuya, naende nkororia amang'ana aba disability mbana gokonywa, ere buna bare inse aa. Disability ntobwate abanto bagokora egasi lakini mbabwate eneribu korwa ase ecounty, ekio gioka nakio ndarebe ecounty ebakonye. Omwari oye bosire nigo abwate obosemi gochia ase baria bonsi babwate oborema ko bataresokia bene. Abaremaru abange abare chinyomba, tiga barie chinyomba ekiagera nonya nabaibori babo bakorosana barobwo. Arwe nyomba arigie kende gionsi, aoroke epaara nonya naria ang'e na ase sobo, eorokie epaara, arigie enchera nonya na koonia ebitamutamu, kogicha tabera nyomba akona gosaberera, bekonye. Nogosemeria ng'a baria bonsi bamenyete noborema, na nene bagenderete kwerwanerera ase oboiko bw'ense eri koenekia buna nkobeka bare endagera ase emesa, gokinia chiamate chiabo na kwegendereria ase obogima obo iga mbache konyara koba bagokonyeka korwa ase baria bagwenerete kobakonya. Eyio nkoripota rigetaseni kia Getembe korwa iga ime y'omochie o Nyamira ecounty ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.